Tun Saizang minam sungah zong, tua Saizang khuasungte zong hih phamawh i a thupitna thei lo om lai dih ven. Om tham e. Ko hih lai bangah ci leng mundang tawh kibang lo in ah phamawh 12. Tua kong dot sawm. Ken nung khat ve na kan in ah maw. Saizang te na phamawh hih tengah zong na khum e ken. Phamawh tua hong gen mau. Saizang mite in phamawh i neih pen. Phamawh cih ciangah pawlkhat in zong hong dong, bang dia phamawh kici a hiam ci. Neih loh phamawh, tu ziak a phamawh a kici. Ka ci in. Phamawh cih khin nung tang sang mi khat inn i tuanna, inn tum lo tum suangah i om a leh phamawh, neih loh phamawh. Neih loh phamawh a om. A kul a kisam cihna hi. Tengah cihna. Phamawh. Numei khat pen numei puan a silh loh a phamawh. Phamawh. Pasal puan silh leh pen hai vai ding hi ta. Hih tengah kei a man tom thei lo ka ciaptehna sa hi na. Phamawh sungah pen thal lo om maw. Zinkhak om maw. Pu om. Sungpi, sungpi ai dia. Om. Sawlla om. Tuitak om. Tuitak. Behsabawl om. Sungsabawl om. Behthusa om. Vengthusa om. Nuphal. Zawl. Zawl. 12. Tua teng mah. Man sam mah ta. Man. Tua teng khawng a thupitna a tawm hong gen dih ve leh. Ia, ka tuat bang te bel, Topa Jesu in nungzuipi 12 tawh a kipan kha ci mah bang dan. 12 nei ci ciat in. Atu, thal loh cih ciang, thal loh. Amah, i bang khuapite mang thal loh. Gentehna-in a nidang a gal lai sa lai din tuat la. A tu lai-ah amah a sanggampa khat koi khat si leh, ei, phu la di, kua teng hong zui di, ci-in thaltang loh di. Thal loh. Thal loh maw? Thaltang loh di. Loh kik di. Loh kik di. Kipan. Ba, phu la ngam di. Phu la ngam di. Tu, a u pen pa mah, a bang khuapi pa mah kipan ngam di. Te cihna tawh a luang som di. A thangpai ngam di. Thangpai ngam. A makai ngam di. Makai ngam di. Thal loh pa. Thal loh. Thal loh, thal loh. Nang mah kinai pen hi ve cin, na nau phu a la din nang kipan lo ding hi cih dan. Thal lo ding hi ci nang. Thal lo. A kilawm pen mah. Nang hong tu cin cia a lamna khat peuh. Bang cia zawl tatang thu dan a kingaih mana nang thal loin cih ziau hi loin sisan tawh a kizong suak ai ve. Thaltang loh ngam di. Cih nopna thal loh. Tun bang hi le bel ding a cia na hih pen amau a kiloh nading ci mai ni. Tun hi le bel a tawpna ah, ding a ci bang a phuk kila hin na a hiang in ah. Tun leuleu ciang bang cia, haksatna koi a zong, luang kisom a kihuh, a kipanpih nai pen di suak ai maw. Vai khat peuhpeuh om le zong. Na khat ding. Tavuan khan. Tavuan khan ding. Tua leh zinkhak e leh. Zinkhak pen, vai khat peuh bang khat te tu lai pau leng a duan zi mu ni za dan suak ai ve. Namah gentehna nidang bang, hih neih gal ai tong cih khawng a bang khat ciang a, zinkhak pa mah, buai in thal loh, thal loh pa pen, thal loh pa le inntek pa amau vai teng tawh a tuam buai ven cin maw. Tekte a zinkhak pan khual zaksak dik koi a, a duan zi mu ni za om a nasep khempeuh, vaihawm khempeuh a si, a na buai mahmah suak. Vaihawmpi suak. Vaihawmpi suak behlap. A tu in hausapi khong suak lai ve maw. Hausapi dan ha. Tua pen beh sungah i a. Ya, beh a. Beh sungah kizang mata. Thal loh zom. Thal loh zom. Tua khit ciang pu e le. Pu, pu hi ziau maw le tua pen? Pute in, pute bel, amah i pianna i nu lamte ahih teh cia zahtak piakna in pute pan na luat zong om khol kei. Ei hih ding ahi a, pute hong hih ding ahi a, tua pen. Ei lam pan a pute va zahtak. Ei zahtak ding. Ei zahtak. Ei zahtak man, he. Amau in ei pute in a tute hong kem hong huai ding. Hi zaw, hi lo zaw in a. Amah ei lam pan a pute, gen, amah tukzu i kikholh khawng mang a. Tukzu. Pute thupha ngetna suak in pute zahtak. Pute zahtak piakna. Sungpi e le. Sungpi, sungpi pen amah nopna dahna, sungpi le thal loh pen nupa khat dan mah om. Amau a kithuah to suak. Tua le sawlla. Sawlla in kilo pen. Sawlla. Tanu ka ciaptehna maw, tanu nih nei in, tanu nau zaw ci khat. Tanu nau zaw. Tanu nau zaw sawlla kici na. Tu nidang a pusa kithoih lai a, sawl khiak, sawlla pen tanu nau zawte. Sawl san, ci na sawl san, tanu nau zawte in la takpi ai ve. Sawl san pen bang a kizang? Biakpiakna uh ah, bang cia pusa thoih ciang a, kong biang a, song ta khat. Song. Tu tawh a hen khop dia, sawl san zang sa. Tua a sawl san, a la ding ni a la ding pen, ding a tanu nau zaw pen a kiseh. Takte tanu u zaw pen tuitak ci na. A pusa thoih ciang a, innsung tawng a, a zutak nu. A zutak nu pen. Hawm sak zaw ve maw. U le nau. He, amau panmun, amah. Amau panmun ding tek pia. He, amah tun, hih khat nei dih le tong dih le maw. Ei, tu gentehna in tanuten amau sep dih a tavuan tu lam, thusaten sep dih tavuan tu lam cia khangluiten hawm sa sitset a na nei. Gentehna in ko hih lai bang zong ah, mun dang tawh kibang lo in ah, tanute bang, ulh uh belh tuah ni ci-in in ah, sihna mun bang ah, tanupite in innsung lam teng le a misi tawh kisai teng van. Thusate in bel, pualam ci-in in ah, lengna dona teng koi teng sai in ah, niangtui awm dia zong, zubel a om a le zubel gual dia zong, koi a zong mah zu hawm dia zong, thusate in a tu pai teng sai. Takte tanute bang, a ni tun bel khan zong kito nawn kei, khan kitawh lai bang pen khan khuk tanute in, tanu khak dangte cial in tanute mah vaihawm cih khawng. Inntek buaisak lo. Inntekte tawh kamkum nawn lo, tanute in amau lai, thusate in amau lai, cih dan a. A kihawm sisat sawh. Tavuan khuai gui muh a omsa suak ai ve. Tua pen ding a bang zinkhak pen a sep kul ve. Zinkhak kitamzatna pen amah thal loh nihna suak in maw. Tu bangin a duan zimu dan a duan zimu, tu bangin bel a diakdiak in ah hih neih gal aih ton khawng ah a buai pen in tu lo. Sihna mun khawng ah bel a dang teng mah tawh kibang lel cin in beh teng mah tawh kamkum khawm a. Kamkum khawm a. Tua le behsa bawl pen. Behsa bawl bang bel, tu hun teh, mau gamtatna lian om khol kei in. A tangate bang hi leh. Gentehnan, sih, amau sih ginna mah phamawh kinei cin maw. A sih bang cianga, khual ah khan ken zong di leh, a sial hawl di, bawng hawl di cih khawng. A zong di hi leh, beh sabawl, sung sabawl, tute a kuan kha pah. Kuan kha pah. Ciangah zong tun kei bang ka tuak theih khat pen le ka tadih tha mahmah khat pen kham lam bang hi leh, ni thupite ai kei leh tua dana dinga ciana, pawi thong, pawi mawkmawk ahi lo. Pawi thupi diak dinga pu thupha dawh ciak pan, pu zukholh ciak kipan. Tua dante bang hi leh a meh thuk ding na leng zong pen mi khempeuh thuksak lo ve. Ka tuak theih khat ah a tua dingte man thuksak ci ni, khat in mah. Meh kuang sung pana a pia khia ngiat ding om. Cia cianga dinga na cih bang hi, beh sabawl le sung sabawlte bang zong pen tun kham lam bang hi leh sa khawng a hawm ding uh a ci ni mah. Dah ni bang tuak in ah sa kigo. Sa go cianga a hawm ding ci ni mah. Khut tung pan kipia ci ni. A tua dan na leng zong a pen kei bang mu ngei ka cia tua ding a kizang ding te pawh ei diam. Tu in bel kei bang a lap lo hing in thei keng. In tak ciang, dena ci mah bang a tuahsiat ni sih ni khawng a di a phamawh a kiguan gai. An ahih dan tun sigui ni ci pak ni, sigui ni bangin ah a nitak a inntek tutpi di lian pen zawl le nuphalte vaihawm sa hi ziau. Tua dingah kha lo, tua le kan suk dek tak hang na. Nuphal le zawl pen kithuah. Nuphal le zawl kithuah in ah, sigui ni nitak a amau gel. In inntek tutpi. Tua phamawh dang tengin siat veh sa ngaih ciang a maw, kiciahpih gai in ah lengna dang om lo. Tuni amau ni tak ciang khandal ni leuleu ciang a thusate, veng thusa, beh thusa, kikumin tuten inntek tutpi. Tak ciang a thaite cin khandal ni zing ciang sabawlte ni cin, tuni ciang a sabawlte zubelpi mah tua kuan leuleu in ah. Beh sabawl le sung sabawlte tung leuleu. Tung leuleu. Amau gel bek hi lo in ah, a tanute un tonpi. A tanute tonpi a ciang tu teng tu pawl cing in ah, taiguai a om khawm pahpah suak lam maw. Gentehnan dena zawl le nuphalte ten sigui ni nitakin tutpi ci a tu zong pen a tanute uh zubawl dia tonpi pai ciang a pawl cing pah. Gentehnan hi zawl khat in, zawl khat a in mi thum bang a pha thei ve. Hi zawl zutungte nupa om di ci ni. Zawl zutungte nupa om din a zubawl tawh thum hi na khat ziak a mi thum in a tutpi thei. Tua le zawl pan amau koi ci kiman? Tua a sipa i hong nusiapa ci ni ma. Hong nusiapa, hong nusia nu i amah a zawlte maw, ai kei le beh sung pana zawl dingah kila maw, zawl pen kila lo, amah ko bang ka nu ka pate neu tung cinin i suah lima a kingaihpi khat peuh kiang i naupangte kizawlsak ni e kici lel inah. A tuhun ciang i naihuaite tawh hileh amah tu a i sih ni bang cianga amau zong an tawi sang di vive ai cianga, siatveh sang di vive ai cianga lem lo. Lem lo. Tua a lam na thei thei kideih zaw. Tua le no zaw man ngiat maw? Man ngiat. Nang zong zaw ni. Tua pen na mopawi cianga te tua kisai lo. Kisai lo. Tua le nang na zawl bang pen kua hi ding? Ya, ka neu lawm cia Ka theih ma ka nu le ka pa nun na zonsak hi na, tu tawh kizawl to suak. Tu le tun Saizang a omte a tamzaw na zawl nei kim. Nei kim. Zawl nei kim, nuphal zong kim. Nuphal zong kim. Tu le nuphal pen koi dan a zong? Nuphal pen bel i zite tawh kisai di ven. I zite tawh kisai, amau numeite a na kiciam zong om. A kiciam kei a le zong, kiciampih in a neih kei a le zong, zi i neih ni a, cinin mo i lei ni. Mo i lei ni a. Tua i salang tawh nuphal zong ni ei cia, nuphal zonna sa kipia. Tun hi bang hi nuphal pen bang ding a cian bang hi la, tun amau mo nungzui bang om cia mai ni. Tua bang nuphal ding. Hi tuan lo. Hi tuan lo. Tu bel zong kul sa mo ma. Liah hi pak. Mo liah hi pak ina. Tua le zawl le nuphal bang bel a zon kul ei maw no a. Zon, a zong ngiat. Tua le mi kim in nuphal pen pen. Mun dang a bel nan na nei khol lo tun hi a Saizang veve sungah Kawl khawng a teng, Tedim khawng a tengte zong zawl na nei kim khol lo cih dan. Kei bang tun hi lai taka. Hi lai a om teng lian phamawh 12 tawh a om. Kei bang maw hi pen le 2022 a ka theih hi na, hi na phamawh pen uh maw. Saizang mina, Saizang minam. Hi teng bek hi tuan lo ci. A Saizang minamte na a nei kim na om pianpian ci. Hi na. Tua cia hi ei Saizang minamte bang hi na. Ding a ci hi nuphal bang pen zi neih khit ciang ci mai aw. A kizang pen. A yang a zawl ciang a pen. Neu tung a. Neu tung pan a i neih a kul. Hi na, hi pen bang hang a, tua le hi teng neih i a thupitna khat hong gen lai le, hi teng bang hang thupi mahmah hiam? A nuphal bel zong tel keng in zawl bang zong a nop ni in ci ni na, a ton bang ciang in a, sialkhau hek hong ci ven mu. Sialkhau hek in bang hi? A sial khih na di hi, bang khawm khat. Khawm phut. Hi tuan lo. Song sui, pawi ta pawi tel keng ei, tute lap keng ei. In, taguan bel a nei. A nop ni a ama dena ci mah bangin, lungan taguan khoi gui mu a na nei khin hi na. Nopna a, a gamtat na di khensa om. Dahna a gamtat na di khensa om. Tun, tu leuleu te hih nih gal ai sai a ton om nawn lo ciang a tu teng, a kithei nawn lo zaw hi in tun dahna bang zong a dena ka cih mah bang thusaten, sigui ni zing ciang va tutpih a, sabawlten a thusate a zing ciang a sabawl ni mah ciang tu a, a ni a kikhen to diudeu a tutpih dih tavuan kipia. Tua bang hi, tua le hi phamawh lian bang pen dahna bang kizang mun mahmah zaw ding maw. A zang. Tu mah tawh thupi pen suak. Nong cih pen thu ka sang mah. Deih loh pen tuah ni a dinga a kibawl phamawh. Nong cih pen thupi sa ka. Kei bang hi dinga zom kik leng phamawh pen bang e. Saizang tun a tamzaw in ei Saizang bekin kinei pian ci ni. Ena. A hiang a hi bang kei mimal a, kei a sunga om hi lo maw. Kei a Saizang mi hi lo kei ciang a. A hiang ina phamawh thupi ka sak mahmah pen. Vai khat peuhpeuh i sep ciang a simbeng zong kim citciat, tangzang kiguan i cih dan a. Ama mun ding te i seh sitset pen ei mite i kilem lohna khua khong, khua pana i lalkhiatna maw. Hi ciang a i kihih neunauna pen ci ni maw. Hi ciang a i kitap ngeingaina ci khong maw. Ciang a i kipawlna sung khong i kitap ngeingaina pen i panmun ding kician a seh khawm na om lo i ciang a na bek a sem ngeingai mah e. Hoih pen ding a kisem mah a hiang a ding a ama sepna ding mun cia a kician a om lo i ciang a aman hi teng a khat sem in a, a hiang a hua in zong hi teng a ong sep ciang a lem nawn lo tampi tak a mah i ciang a hi phamawh pen en pen i ngeina i zat hi na, a hiang ina hi Mikang ngam khong a zong a khangtote na a zat uh pen i to do list ci na sep ding ngen a a koihte uh maw. Na rule a kipan maw, a paina ding a policy dan ong sok ve. Tuan koih i ciang tuate mah kip e. Tua ciangah pawlpi khawngah zong pen tun bylaw pen pawlkhat tenah thupi sa lo e. Ai ciangah bylaw om ciangah kip e tua pen. Pasian upna hi lo. I up pen up ding. Ai hih pen leitung ai ciang kipawlna hi lai ciangah. Thukhun. Thukhun. Thuzui mite zuih ding. Thukhun. Tua ciang tun ei RC te bang hi le pen. Kei bang ka kan ciangah kei bel Tuiphum kei maw. ABM. Ai nga RC te bang hi le bang nga pawlpi kitam lo. A munmun a om e, mi khempeuh pulpit tung kah thei lo. Mi khempeuh hih tawi thei lo. Mi khempeuh hih hih thei lo. Ahi ding om sisele ciangah ki-eng theih la om lo. Ki-uh theih gawp om lo. Kituh theih om lo. Kisepsak theih om lo. Siapa ang pai inah, siapa ang pai lo i cia ei, Topa ang pai lo inah ei va ding zong ngah lo. Ai ciangah tuang a kip e. Ai ciangah Lai Siangtho sung bang hi leh Saul inah Siampi Samuel na ngak zo lo. Ai ciang gal le lai maw. Pasian tungah biakna a piak khit bek cia do thei ding pen amah ken nong hih thei ning ci a man na mu ai cia va tuh. Ai cia tuh mana gal lel inah Pasian in zong pen ei sep ding tek ong koih suk e. Tua banga hih Saizang a bang ding kei bang ngaihsun sun e. Bang phamawh hiam? Cin tua ciangah hih teng i um suk le dinga bang kituh thei om nawn lo ta ding e. Gentehna, dinga i genna sungah thal lo in a thal lo a sep kei leh midangte mawh thei lo e. Thal lo gina lo hi ziau e. Zawl in a zawl a ding a sep kei leh a zawl gina lo hi ziau. A vek a kigen thei lo e. Amau sep di a mun teka hawmsa. Hawmsa. Ai ciangah hih tengah a thanem leh tua hi ziau. Hih tek tu kisai lo. Gentehna sungpipa thanem inah sungpi pen thanem. Behsa bawlpa kiang na sungpi na sep uh ci leh ci thei lo e. Ci thei lo. Tua ciangah a thanem pen thanem hi ziau. A kigualsa i ciang maw. A hiangah i panmun khawng, bylaw khawng paizia ding te i soih loh ciangah i buai zel lai ve tua. Tua a kitam gawp maw. Ei mite bang kitam gawp, pawlpi khawng kitam gawp, kipawlna tawmtawm kitam gawp i cih pen i bylaw na thupi gige maw. I pen Pasian up lohna hi lo. Tua nuai-ah tua ciangah kei bang hih ngeinate maw, hih ngeinate, i ngeinate, i paunakte, tuate ka kankan ciangah tua lai-a ko khangthakten pen a lai, lai thei ka hi uh a. Lai thei. Leitung lai thei. A hiangah nidangate paizia pen ko ban nawn lo. Nidangate a vaihawm siam dan uh, a gel siam dan uh, a tuiton khop theih zia uh, a kalsuan zia uh pen ko ban nawn lo. Tua ciang hihte pawl pen lai theihna le hihte gawm leng pen tampi tak kikalsuan thei lai ding e. Ko khangthak leuleu tenah hih teng nusia inah tun kei bang, tun ka lawmpa hiah tuang, sia tuang tawh ko tengel bang, amah sawngpite, kei lai bangte, ka nih a tangval ngeina van ngei, ngeina uk a vai. Tangdu hai a hai. Ina min valong sa e. Ai nga kei mang ka kan kan ciangah nung kum bang Vietnam khong va pai maw. Kei mang hi dan khong uk kei ciang va pai ina. Vietnam bang pen a bang BC hun lai a a hei zatte uh, suang a zatte uh, kem lai e. BC hun a maw. Sia a ngeina te uh tu dong ma zangzang lai uh. A nga gam khangto pi ai maw. A paih lo na om e. Tun US khong en gam khangto sa mahmah. A yang amau tawh a ngeina uh a paih lo tampi om e. Ei mu en tuate mu lo e. Japan te bang hi leh koi dan hi ding. Korea te bang hi leh koi dan hi ding. A ngeina om e. A yang en tuate pen a sung thu a i ca en thei lo. Tun ei sung thu leng om nawn lo e. Kizang nawn lo, i ca nawngkai peuh kisa ziau e. Na kimanlangsak nuam. Tua ina bel dinga i cih kum 300 minam sungah pen damdama tun zong hih phamawh zong. Ko suk zal lo. Yes, na se ve le. Tua hi tenga niangtui hong koih phei kheukheu pen tang mat hai a hi mah sang. Tang du hai a hi. Songpi pan hi na. Tua nia innpi pan hi na, Saizang innpi pan hi na, mo le mo tei. Pen lungdam mahmah ei. In. Tua hi cianga tun Saizang minam sungah zong, tua Saizang khuasungte zong hih phamawh i a thupitna thei lo om lai di ven. Om tham e. Amah tun dena ka cih mah banga, sih khit, sih gui khit a tavuan di pen om nawn lo ahih cianga a pai man teng pai in a, a khiatna zong kithei nawn lo. In a nidanga bel tute ni, tute ni kici ahih cianga innteek in lengna a nei ngitnget suak ahi ve.